Kellen Emmanuel, Wing Attack, Team Cymru. Kellen, ti'n chwarae pêl rwyd i Gymru. Beth yw rôl ti fel Wing Attack? Wel, dwi'n a playmaker, a mae angen fi pasio'r bêl mewn i'r shooters. Pam ti'n neud ymarfer, oes unrhyw drills dwi ti ddim yn hoffi? Dwi ddim yn hoffi ymddiffyn. Mae'n lot o gwaith a mae lot o footwork i cael around y tackles, ie. Yeah. A mae pêl-rwyd yn gêm gyda dim contact i fod, ond oes unrhyw un erioed i bwmpo mewn i ti? Oh, ie. Yeah. Roedd ni'n cael concussion yn Botswana. Oh, roedd y goalkeeper wedi dod mas a fi yn yr awyr a smashio fi lawr. Oedd yn brifo? Ie, yeah, tipyn, ie. Yeah. A wyt ti erioed i cael unrhyw anafiadau arall? Few ankles, ond dim byd yn serious. Mae ffitrwydd yn bwysig. Ydy cyfathrebu yn bwysig? Ac os ydy, pwy yw'r merch mwyaf siaradus ar y tîm? Mae gorfod bod Nia Jones. Dydy hi ddim yn stopio gweud i trwy'r practice. Ydy hi erioed wedi gweud i arna ti? O, oh, pob tro. Beth mae hi'n dweud pan mae hi'n gweud i arna ti? Just lot o pethau. Chwitha dde, unrhyw beth. Jesse rhoi yr opposition band. Oes gen ti unrhyw gyngor i chwaraewyr pêl-rwyd ifanc? Ie, yeah, just cadw'n positif a cadw ymlaen ymarfer trwy'r amseroedd galed. OK, OK. Ac cwestiwn olaf o fi. Yeah. Oes rhaid ti fod yn dal i chwarae pêl-rwyd? Be ti'n meddwl? Na, so fi'n o'r rhaid te, ie? Ie, ti'n iawn. Gwych.